Helo, enw fi di Ryan Cain a dwi'n gweithio yn yr EBME Department yn Gwynedd Hospital yn Bangor. A beth da ni'n neud yn yr EBME Department ydy edrych ar ôl dyfeisiau meddygol o blood pressure monitors, thermometers, anaesthetic machines a ventilators. A dwi'n hapus i gyflwyno, dwi wedi cael yn dewis fel Prentis o'r Flwyddyn yn Peirianneg. Nes i ddewis Prentisiaeth am bod dwi'n hoffi y profiad ti'n gael o weithio o dydd i ddydd gan technegydd eraill yn yr department, a maen nhw'n rhoi y profiad maen nhw wedi cael dros y blynyddoedd iddo fi, so felly wedi cael i ddysgu yn yr swydd o dydd i ddydd. Beth amdan Peirianneg fel y Prentisiaeth oedd, ers i fod yn ifanc, o'n i eisiau fod yn peirianwr. Ond bod oedd dad pam oedd o wedi bod yn gweithio fel peirianwr yn yr aeronautical industry. Felly dyna lle oedd y diddordeb i fi wedi dod o i fod yn peirianwr. Be dwi'n mwynhau mwyaf am fod yn apprentice ydy y profiad dwi'n gael o dydd i ddydd yn yr diwydiant Peirianneg. Dwi'n gael y profiad gan yr peirianwyr eraill yn yr department, a maen nhw'n dysgu fi bob dim maen nhw wedi dysgu dros y blynyddoedd. Yn y dyfodol, swn i'n hoffi cario ymlaen yn gweithio yn yr EBME department ac datblygu yn bersonol a datblygu fyny yn bellach yn yr diwydiant Peirianneg.